karjuponji angdeng dothulang. Lake ilitum ningje thenai, ilitum kachophapon alohi sarpi, ilitum athengno nangle-etlo, lake alangliphan ilitum Karbi ke sarpi apobok pen karjuponji aphansi arju ponlo. Lake election officer, magistrate baideo, aphansi arni pale thepi. Alangliphan ilitum ni kalang le tengok na, kata ko le na, alangli lo, lasi ilitum ning the, alangli the, ilitum aphan cherok tok ame along, mate labangso awareness program along mesen mesen alamthe, kenangsot alamthe, itum kachininedet alamthe, kadokave angdeng arat aphan, klardak aphan ephan ko pusi, neli keponlo, kardom. নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ, তেওঁ ইতিমধ্যে আহি পাইছেহি আমাৰ মাজত। গতিকে তেওঁক মই অনুৰোধ জনাম, আমাৰ আজি Awareness program pulote cherok tok ame si, kacherok tok vet nangji labangke, ilitum so-arlo asong ahin pen abangke arta kejum hek pen achor rup kachiri. Mane bang alam pen ke pilo child marriage mate balyo bibah. Halaso aphuthak itum klardak pen pini thanponlo rat aphan. Laisonlo, adunthu lake drugs abuse. Raki ahormu kecho pen, mane drugs pulo abang itum drugs aphansi chinichot. Bonsitame raki ahormu, hor pen danglok, uma, biri, lason kemong, raki kecho ahormu an pen kachepejokji aphan. Jasemet apo atum, mane akleng atum, mane latum chini plot le, chini pame melang lasi. Netum so-arlo aphan det lake than nangji lapu kali. Sopinso atum akenangsot do. Athema parents, guardian ke api lapen apo. Lasi apo atum ta, mane chini pame nangji, mane asomar aphan kosonsi kache-ora nangji, chelana nangji, raki ahormu kecho pen chepejok nangji. Atheke alanglitum asarbura masi hor kenam ketoi, duma kenam ketoi, raki ahormu kapanam dam ketoi pen amek angdengsi latum aphan paru pathai. Ilitum pini West Karbi Anglong District Mahila Samiti atum ningkan phli kechoksi Foundation Day cum awareness kapado kapati ponlo. Athema nelitum awareness kedo dia jiding kluilo lasi Foundation Day along awareness ta pado pon dambelo. Pini nelitum kachingvai pon alamthe abangke education ahin, drugs lapen child marriage ahin. Lasi nelitum amei along pini nangkeledun alohi sarpi sarpo atum anta nangchetongdun petlo, ning aklong pen chorolo, lapen ning samjin pensi, mesen pensi nelitum pini amei abangke pachun theklo, la-anchot. Nanglitum laso amei along pini four Foundation Day cum awareness program along nanglitum PPSI si nanglitum ardi kechipi pon do laso amei along? Oh, nelitum ardi chipi pon abangke jongsi ejakong do pulo tangte nelitum rong ang arlo rong ajo bethe ta awareness pidam pen monit atum aphan kethe keding oso sarpi sarpo atum aphan seta knowledge pidam nangji je drugs kecho ahin alam ke henodet lapen child marriage bihek hek arta kejum atum piso ke-en penan kedo lahai alam akam abang ta heno lapen ilitum angbong education ahin abang ta dorkar pik, lasi lo kacharli ahin abang ta ilitum chirungdun nangpo, laso aphansi nelitum pini chingvailo.